stay soft o tisha mo mona ke thatso ba kira ka mona eng ga ditshila eng ga dikitse wa mane ke le me botse mo ishe le bula re thusho re ke ishe bula re bulele thusho re ke ishe a o tsebe di change motho a ka tabo ka 50 rand a runya ka malekere a mabedi le apola le altramel change e ke bokae a tsebe e bile re uria la tsebe mo isha uria la tsebe position la bona yo e wa maki e wa ke di colgate mo maki position yo mo thabe uria la tsebe e wa banenge bakala lo tsa ka thabana na ke go dare ka mo maki ari position a ke na ska position ke le thabe man position ngel thabe maki tisha mo la radio maki tisha man a ke ke motho ndi ya style nna a go di style a ndi ya style papa a go di style go boditse le maabane o sa tsena le ngwana kwa ka re ngwana no ka molalane o motlelle so ana ka mo go boya a wena ska re tishisa bo monada ka mo wa tsebe go tsheketsa ba go ra utlwe a go tshepe ke tla o tshepa yo ngwana wa tshwana le Solomon mono kwa gago wena o ndi ya style wa papa le bella ngwana ga botse mono kwa a gago o ndi ya style na ke nyaka motho o ndi ya wa tseba style ke tsebe re o nyaka gore ke re o tare a ke tsebe go nyaka o tare mputsa nnete wa sa mputse nnete a wena o ndi ya style papa a re la wena wena o di a bora o nyaka go theeletsa ai quotation maki wa re nna gale nyana o re ebetse a se gale kudu ai ya bana go le wa le tsena ka mashata na a motho o ndi ya style o ke thagetse ke ne le ngwana se ngwana ka motho ape ngwana ke mmona sa tsena maabane quotation ke mmona sa tsena monna bona dinkotse le ba re ke ya ga papa ke ga fe quotation e bana bona dinkotse ke mmotšišetša maabane ka re meriri e wa e tshwana le ya makola wa e meriri e tshwana le ya makola a re he kae meriri ya bana e sa le ba bannyane kae mara ke a mmotsa ngwana a senobelewa meriri ya ngwana ke e boleta papa wena o nyaka gore meriri ya ngwana a ke tsebe gore go tlhalosa ka meriri e mengwe ke tla le yena sepetele furu re tlo dia DNA wangwa re tlo dia DNA e re fetsa kwa o rena ke shele ka receptioneng yena a tsene ka kwa le doctor ba le thu ene ba mpitsa ba re nna ke tse ke tšee madi e ba fetsa ba re ketso ke rile ke boelela ka kwa ke mo ke rantšha something a e fa doctor la gala mo fain ya mo fain kotšhene ke be ke ntšha certificate sa ngwana a se certificate o mo file tšhelete certificate o mo file tšhelete result tsela ke maaka ngwana wa tshwane wena maki a se mona quotation go lebelele ngwana ga di ke ya gafana lebelela ngwana lebelele ngwana o mpotse ngwana wa se Solomon na maki ntebelele go tebelele botse bone kotšhene ngwana kwa papa ngwana wa bona o ndia stela motho di DNA di ke o di tshwere kotšhene lebelela gore dilo tse di reng 99.9% ngwana kwa papa o file doctor tšhelete a ke a mofa selo o file doctor tšhelete gore di reng 99.9% ndia stela se se ra wena gore papa ke yena papa go ngwana Solomon wa ya sa arabe phone a ke tsebe bele nna ke tore Solomon o ile kae Solomon a Solomon yena o twa maabane ngwana o re a fita motho wa maabane ke founela Solomon a arabe phone a mo ke mo toiletse 20 bis call le me message a arabe phone o thabeng ene ke phela ke mo kwantšintše ya re moa ke o kae a o ndia stela o na ke nyaka motho o ndia stela mo mothadi ya kopana na ke nyaka motho o ndia stela papa tabe o e bolelang a ke tsebe gore o itsere kae ngwana o kwa gago ai ke gopala gore o ntlepe eh wa gopola ka January nako tsela re le di after party kwa meropa tša thaka ka lenyalo la thapelo o dileng wa o mpotsa ka lo tša January ke nako tše ke imileng ka tsona gape ngwana re mo swara 9 months ga o ka balela go toga January go fita gone bele ka October go tatso e ngwana wa belegile ka October ka January kwa di after party re ile ra gopela rumo mo ga jaka ke ge ke go fa yona ka moka o sa gopola ke a opola ke ge ke go fa yona ka moka mo ga jaka ke tšatši le re diile ngwana ke tšatši le re diile ngwana ka yona mo lebelele mo ga jaka gore ngwana o swana le wena bjang mo lebelele ke a opola ka mokete wa thapelo sa le ra ikutsanyana nako e nenele ke ge re bua le ngwana mo lebelele papa mo lebelele gore ngwana o swana le wena bjang wa mona re ra tshwana yo ngwana o botse kudu o swana le wena mo ga jaka yo ngwana o swana le wena kotike maki re ke tla o founela leadership mosemaki ke kgale ke le ka motsenyana ke ka motsane le sa mfounela re ke tla o founela ke lokišetša ba tša ka gae ka o founela Said you okay? Ha sanga ya ba gona. Re ne go ba basadi ba pefele ba babedi. Buy one get one free.
serious. Ana ha riang le heng kapeng ko. Re bontshe ka mopedi. Ke le ya bontsha eng ya. Ka mo. Mo. Usiwazi kwena. Elora sinti bula. Watswa kuma duwena watswa. Bula. Quotation ngombe go ya ka mos. Ke tseng ga mo nga spalla ke mo go ya ka mos. We tshetse raja. Ke ra se ke pe go nka ta ka pe go ke robetse na ga nna robetse la pe di go. E tswa. E tswa mpe go ya. Ke robetse ke moshui ya yo ta go sasa. O ye go makipele. Ke ta bontsha. O tswa mo tsong ke rana mo. ke a le bona o bereka ona na re tswile mma na re tswile wa bona o bereka ona le bereka marenge le kwa nna le na monna selo Maki se monna selo Maki se monna selo ke kwela a se gale yana e re ke tswele mme yana ke kwela a se gale yana mo ba re gala ke timishana le bo mogale be sa thege bo Solomon le bo quotation go kitima ditina fela ana ka le ra monna wa ka ya a se monna selo uno tshwana le o ba re ke mawo sho kaine uno tshwana le kaine a se batho ba selo wa bana nke le bile ba e kwanna modimo ba ruwa tlosha ka gore wa bana lo tsheding wa re lebeletse re bona from distance ra re pleke o ta senyela ene ke lentse ke robetse ka kwa ya ba lentula modimo le ya theowa le ya tsena mo moye ka rai e re ke le kwa botse a ke thieletša le re wa bana monno a se o le bano wo a se ena moruti monno a se ena wena o thoka motho wa rapela motho o ja baiki tša o tshwana le tše monna o kwešiša monna o ba le seemo a eme a bolela wa kwala e se mo maki a duela gare o tsena mo a kitimišwa ke ko mongwe ba kitimiša ba tshwere dilepe a se monna selo ba re tshaiša ka batho ba motseng a o santse o kgomane monna o tshwana le nna e seng moruti e seng maki a ke re wa bona nna batho ke a tlhompheya mo motseng e ape nna mo motseng mo batho ba ntlotla batho ba nthompha jalo o santse o fiela soka kwaka e seng kamo o ne o tshwana o thokišetša motho wa diputsitša ditšhipa monna o se laolela ao nna lo tše di swa ke di rata fiela mara o santse o to fiela le ko nna aa ape nna ntwa e se ya nnete nka se re ke nnete ntwa e se ya nnete a se ya nnete ke e bolela twi ke moya mokgetho o le romeding so go ba ke lena ke o botsa ke re moya mokgetho o tsene ke robetse wa ntlhalosetša gore monna a se monna selo monna ke lena monna ke nna ke te moruti monna ke nna o santse o bona So ya nabi. Mogala. No ba ile le tla botsa bana re lempethile na. Go tla sa ntse tsebe ke spuk baka ka moka. Ke batho mo ena ba tha motho wena. Ke ne ke ba ka ra dintwa nna. Kgale ke betha wena o special wena. Solomon e lo rapo o inyaka bedi o mpotse e lo ro sa inyaka o nthalosetse a ke tswa fo o fa yona le no a o to tsena ka moka mashato wa to go kwetsa o nthushetse e lo ro sa inyaka mpotse re tano re itumeletse mara ena o tano bona re taiwa bona gore tsebe botse motho mongwe le nna le style go di mogalawe na monna o nyaka gore monna a o style mogalawe o nyaka gore ka quotation o re monna ke o botsa o re mara monna o botsa a pere ka sekwane botse motho mongwe wa re o tlo tiša tšhelete monna o fetsa o iša ko maki o mpotse nna ke tla le bona ka nna letsaile mara o nyaka gore mara o dia botaela ape motho mongwe Solomon o bone a re o tatho thunya motho mongwe thunya monna se ka tšhelete Apa le nna ke theka go Facebook kwa ke bona posting wa baraba re zuma ta ka se release mapedi re a fisha mapedi re a fisha ba se bolela nthina endoda akhuluma amazulu athi hayi siyababulala mapedi o thina ba se bolela kawa ebe thina sisilo early ejaculation ba re betha nje he mona sale ka kwa motho a bolela ka sona ba re se a thusha dinoka lo cleaner ke re ta o bontsha ke re le khona awa ke ta o isha ba direkisha awa mphe thunyana ke mona ke bone motho a ditshwere a di rata o di rata ra wa lo tse di a bereka o e kwa ka reng e a o sa lasta wana fela lo dino tsamaya di a tsamaya o ke a senwa no maeki ke a senwa o ska ba montsha senwa ai a re ke senwe ke lala ke phone tse se mavis matter o shalong ga clash plate ya bana nkotlo
o tse yalo ka re totelelana o ka re totelelana yalo ko ile ke ya kwa o re nkotso o e ranna o tsontšela advantage ya gore ke tsamaya ka dipata quotation mark ke nyoko mmetha ke nyoko mre mma ke be ke re ke a tswa ke DJ a lokela koši stiletho ya ka jika cashinyane e gale ke e tshwere ka reka ka yona ka moka ka fetša ka tsena mo karateng ke tsena ko savings ka epatha ka moka ke be ke tsena ko crediting ka epatha ka moka o borwala ka mpa ke borwala ka mpa wenwa ya blister wenwa ya disamente nako tšeo o rama maramaki And human race, we deserve nice things. Mama, I don't wanna see you cry. I know the gene is hard, but I will touch the sky. I know it hurts when you see my peers doing it. No lie, mommy, I'm also feeling it. I'm on my knees, one day get like a rapella, humudimo or keepos can go better days, kiss a push, get a feature. I know I'll make you proud, sure. Then I get feeler. So feel a bill only do you know I got this. I wonder if you radio or one on TV. Will it ever happen? You're asking yourself, 13 years in the game, I have to be patient. bona mo mogalabe a re to sokotsa ke lena kere a re to sokotsa ke lena nna re dia mmereko wa rena mo re mmerekong a le to re sokotsa mogalabe a re gan aiye mo motho go banna wena quotation o ke re mmereko ma motho ka D1 se tungkuba ka moganano a wena o tsebe bophelo wena o tsebe bophelo wena bophelo ke lotswana wa try